bésame con esos besos tuyos. Son mejores que el vino tus caricias. Qué grato es el olor de tus perfumes. Tú mismo eres aroma que enajena. ¿Cómo no van a amarte las mujeres? Llévame contigo. Vamos, vamos. Y el rey me llevó a la penumbra, a reír y ser felices juntos. A revivir tus caricias mejores que el vino. ¿Cómo no amarte? Soy morena y hermosa, mujeres de Jerusalén, como las tiendas de Kedar, como los pabellones de Salomón. No miréis cuán morena estoy, que me ha tostado el sol. Los hijos de mi madre se enojaron conmigo, me pusieron a guardar las viñas, pero la viña mía no guardé. Dime, amor de mi vida, ¿dónde pastoreas? ¿Dónde mandas reposar a mediodía? Que no vaya yo como a escondidas tras los rebaños de tus compañeros. Si no lo sabes, bellísima mujer, sigue las huellas del ganado. Lleva a pastar tus cabrillas a la cabaña de los pastores. A una yegua entre los carros del faraón te comparo, amiga mía. Más hermosas que las tórtolas son tus mejillas, más que las perlas tu cuello. Tórtolas de oro te haremos, punteadas de plata. Cuando el rey reposaba en su diván, mi nardo despidió su perfume. Saquito de mirra es para mí mi amor, pasa la noche entre mis pechos. Ramo de ciprés es para mí mi amor, de las viñas de Enjedí. Qué bella eres, amiga mía, pero qué bella, tus ojos son palomas. Qué bello eres, amor mío, y qué dulce. Nuestro lecho es todo alegría. Las vigas de nuestra casa son cedros, los artesonados cipreses. Soy flor silvestre, lirio del valle. Como rosa entre espinas, así es mi amiga entre las mujeres. Como manzano entre los árboles del bosque, así es mi amor entre los hombres. Cuánto deseo recostarme a su sombra y qué dulce es su fruto a mi paladar. Me llevó a la casa del vino y me cubrió con su enseña de amor. Reanimadme con pasas, reconfortadme con manzanas, que estoy enferma de amor. Su brazo izquierdo bajo mi cabeza, con el derecho me abraza. Yo os conjuro, mujeres de Jerusalén, por las ciervas, por las gacelas del campo, no despertéis, no desveléis al amor hasta que lo desee. La voz de mi amor. Aquí llega él saltando por los montes, brincando por los collados, que es mi amor como un cervatillo, joven corzo. Se para tras nuestra tapia, atisba por las ventanas, acecha por las celosías. Habla mi amor y me dice: levántate, amiga mía, hermosa mía, ven, que ya pasó el invierno, se fueron, sí, las lluvias. Brotan flores en la tierra. Llega el tiempo de cantar. El arrullo de la tórtola ya se oye en nuestra tierra. La higuera madura sus frutos. Las viñas en flor exhalan su aroma. Levántate, amiga mía, hermosa mía, ven. Paloma mía, entre las grietas de la peña, en los senos del barranco, déjame ver tu rostro. Déjame oír tu voz, tu dulce voz, tu bello rostro. Cazadnos esas zorras, raposuelas que arrasan nuestras viñas, que nuestra viña está en flor. Mi amor es mío y suya soy yo. Pastorea entre lirios. Cuando se esfume el día y huyan las sombras,
Vuelve, amor mío, cual cervatillo, joven corzo, por los montes quebrados. Él parece haber desaparecido, pero ella inicia una nueva búsqueda de su amor por las noches, en su lecho. Es una unión que va a ser eterna. Él es más sereno y pide descanso y reposo. En mi lecho, por las noches, busco al amor de mi vida. Lo busco sin hallarlo. Me levanto y recorro la ciudad por calles y plazas buscando al amor de mi vida. Lo busco sin hallarlo. Me encuentran los guardias que patrullan por la ciudad. ¿Habéis visto al amor de mi vida? En cuanto me alejo de ellos, encuentro al amor de mi vida. Lo abrazo. No lo suelto hasta llevarlo a mi casa materna, a la habitación de mi madre. Yo os conjuro, mujeres de Jerusalén, por las ciervas, por las gacelas del campo, no despertéis, no desveléis al amor hasta que lo desee. Volvemos a encontrarnos con los amantes y hay una descripción física del amado, muy viva, y de la amada. Los elementos son típicos de patrones literarios del Antiguo Oriente. ¿Qué es lo que sube del desierto como columnas de humo, fragante de mirra e incienso, de todo aroma de perfumista? Es el lecho de Salomón. Lo rodean los 60 hombres más viriles de Israel. Todos van armados de espada, todos son diestros en la lucha. Llevan la espada al costado por temor a la noche. Una litera se hizo el rey Salomón de maderas del Líbano, con columnas de plata, respaldo de oro, sitial de púrpura. Su interior, recamado de amor por las mujeres de Jerusalén. Salid y ved, mujeres de Sion, al rey Salomón, con la corona que le ciñó su madre el día de su boda, el día más feliz de su vida. Qué bella eres, amiga mía, pero qué bella. Tus ojos son palomas entre el velo. Tu cabello es como rebaño de cabras que bajan del monte Galad. Tus dientes como rebaño de ovejas esquiladas que suben del baño, todas con gemelos, ninguna estéril. Como cinta de grana son tus labios. Qué hermosa es tu boca. Como trozos de granado son tus sienes entre el velo. Como la torre de David es tu cuello fraguado en hileras, de él cuelgan mil escudos, todas armas de héroes. Son tus pechos como dos cervatillos, mellizos de gacela, pacen entre rosas. Cuando se esfume el día y huyan las sombras, correré al monte de la mirra, a la colina del incienso. Toda tú eres bella, amiga mía, defecto no hay en ti. Conmigo de Líbano, esposa, conmigo de Líbano, ven. Baja la cumbre de la Maná, de la cima del Senir y del Germón, de las guaridas de los leones, de los montes de los leopardos. Me robas el corazón, hermana mía. Esposa, me robas el corazón, con la sola mirada de tus ojos, con una sola cuenta de tu collar. Qué gratas son tus caricias, hermana mía, esposa,
son mejores que el vino tus caricias. Mejor la fragancia de tus perfumes que cualquier otro aroma. Tus labios destilan dulzura, esposa. Miel y leche hay bajo tu lengua. Y el perfume de tus ropas es como aroma del Líbano. Jardín vallado eres, hermana mía, esposa. Manantial vallado, fuente sellada. Tu piel es jardín de granados con dulces frutos. Cipreses con nardos, nardo y azafrán, canela y cinamomo, árboles de incienso, mirra y aloe, las más exquisitas esencias. Fuente de jardines, pozo de agua viva que brota del Líbano. Despierta, cierzo. Acude, austro. Alienta mi jardín. Fluyan los perfumes. Que va a venir mi amor a su jardín a comer sus dulces frutos. Parece que se han encontrado. Pero ella se muestra algo coqueta, se quiere hacerla difícil, pero es en vano. Cree ver en él señales eróticas, corre hacia la puerta, feliz, envuelta en perfumes, pero de nuevo está sola y de nuevo emprende la búsqueda. Esta vez el tono es más dramático que las veces anteriores y sigue recorriendo calles, plazas, llegando a sufrir vejaciones. Cuando él aparece, elogia la belleza de la mujer, de forma que ella se siente arrastrada por el deseo. Vengo a ver mi jardín, hermana mía, esposa, a recoger mi mirra con mi bálsamo, a comer mi panal con mi miel, a beber mi vino con mi leche. Comed, amigos, amigos, bebed y embriagaos. Yo dormía, pero mi corazón velaba, la voz palpitante de mi amor. Ábreme, hermana mía, amiga mía, mi paloma, mi todo, que mi cabeza está cuajada de rocío, mis cabellos de nieblas nocturnas. Ya me he quitado la túnica. ¿Tendré que vestirme? Ya me he lavado los pies. ¿Me los he de manchar? Mas mi amor alarga su mano y ya soy puro temblor. Me levanto para abrir a mi amor. Mis manos destilan mirra. Líquida mirra mis dedos por las manecillas de la cerradura. Voy a abrir a mi amor. ¡Ay! Se ha marchado. Se ha ido. Tras sus palabras vuela mi vida. Lo busco y no lo hallo. Lo llamo y no responde. Me encuentran los guardias que hacen la ronda por la ciudad. Me golpean, me hieren, me arrancan el velo los guardianes de las murallas. Yo os conjuro, mujeres de Jerusalén, si encontráis a mi amor, ¿sabréis qué decirle? Que estoy enferma de amor. Mi amor es pálido y ardiente, el mejor de 10.000. Su cabeza es oro puro, sus ondas, racimos de palmera negras como el cuervo, sus ojos, como palomas a las orillas del agua, bañadas en leche, posadas en la ribera. Sus mejillas, como un lecho de bálsamo, aromatizadas por perfumistas. Sus labios rosas destilan mirra que fluye. Sus brazos, cetros de oro, engarzados con piedras de Tarsis. Su cuerpo es terso como el marfil incrustado de zafiros. Sus piernas, columnas de alabastro firmes sobre basas de oro. Su aire, el del Líbano, esbelto como los cedros. Su paladar, la dulzura misma. Todo él es deseable. Ese es mi amor y ese es mi amigo. Mujeres de Jerusalén.
¿Dónde fue tu amor, bellísima mujer? ¿Dónde fue tu amor? Y lo buscaremos contigo. Mi amor bajó a su jardín, a su lecho de bálsamo, a apacentar en los jardines, a recoger rosas. Yo soy de mi amor, y mi amor es mío. Pastorea entre lirios. Eres tan bella, amiga mía, como Tirsá, tan hermosa como Jerusalén, espléndida como las estrellas. Aparta de mí tus ojos que me enloquecen. Tu cabello es como rebaño de cabras que bajan del monte Galad. Tus dientes como rebaño de ovejas que suben del baño, todas con gemelos, ninguna estéril. Como trozos de granado son tus sienes entre el velo. Habrá 60 reinas, 80 concubinas, innumerables mujeres, pero mi paloma, mi todo, es única. La preferida de su madre, la favorita de la que le dio a luz. Cuando la ven las mujeres, la alaban. Reinas y concubinas la ensalzan. Bajé al jardín de nogales a ver el verdor del valle. Si había florecido la vid, si brotado los granados. Desconocido, el deseo me arrastraba como el carro de mi príncipe. Reina la alegría. Ella baila con pasos que revelan la belleza de su cuerpo. Parece totalmente rendida. Baila, baila, Sulamita, baila, baila que te veamos. Ved a la Sulamita en la danza de los dos campos. Qué bellos pasos das con tus sandalias, hija de príncipe. Las curvas de tus caderas son como ajorcas, labor de orfebrería. Tu ombligo es copa torneada que no le falte el vino. Tu vientre es montón de trigo cercado de lirios. Tus pechos como dos cervatillos, mellizos de gacela. Tu cuello como torre de marfil. Tus ojos estanques de Hesbón a la puerta de Bad Rabín. Tu nariz como la torre del Líbano, centinela hacia Damasco. Se alza tu cabeza, jardín fértil. Tus rizos son púrpura. Un rey queda preso en las trenzas. Qué bella eres, qué suave, mi delicioso amor. Tu cuerpo parece una palma. Racimos tus pechos. Me dejaré, subiré a la palma. Apresaré sus frutos, que son tus pechos como racimos de vid y tu aliento perfume de manzanas. Tu paladar es vino generoso que fluye suavemente hacia mi amor, turbando labios y dientes. Yo soy de mi amor, me traspasa su deseo. Ven, amor mío, corramos al campo a pasar la noche bajo los mirtos. Iremos temprano a las viñas a ver si ha florecido la vid, si se han abierto los capullos, si dan flor los granados. Entonces te entregaré mi amor. Las mandrágoras exhalan su fragancia y a nuestro alcance hay toda clase de dulzuras, sabidas o inventadas, amor mío. Las he atesorado para ti. Al fin estalla la primavera y se da el encuentro definitivo. El libro acaba con un resumen
de los deseos y sensaciones posteriores al intercambio amoroso. El amor subsiste, pero apaciguado, con el deseo de permanecer eternamente como grabado en el corazón, profundo y secreto, vivo e insaciable, apasionado y fiero, fuerte como la muerte misma. Si fueras mi hermano, amamantado a los pechos de mi madre, podría besarte hasta en la calle sin que me culparan. Te abrazaría, te llevaría a la casa de mi madre y tú serías mi maestro. Te daría a beber vino oloroso, jugo de mi granado. Su brazo izquierdo bajo mi cabeza, con el derecho me abraza. Yo os conjuro, mujeres de Jerusalén, no despertéis, no desveléis al amor hasta que lo desee. Bajo el manzano te desperté. Allí te dio a luz tu madre. Allí te dio a luz la que te concibió. Ponme como sello sobre tu corazón, como sello en tu brazo, porque fuerte como la muerte es el amor, insaciable la pasión como el abismo. Sus brasas, brasas de fuego, fuego divino. Las aguas más caudalosas no podrán apagar el amor ni anegarlo los ríos. ¿Cómo despreciar a quien da por amor cuanto tiene? Tenemos una hermana tan pequeña que aún no tiene pechos. ¿Qué haremos por nuestra hermana cuando vengan a pedirla? Si es muralla, le construiremos almena de plata. Si puerta, la cerraremos con tabla de cedro. Yo soy muralla y mis pechos torres, mas para él soy la paz. Salomón tenía una viña en Baal Hamón. Entregó su viña a guardianes. Cualquiera daría por su fruto 1000 siclos de plata. Pero esta viña es mía. Los 1000 siclos para ti, Salomón, y 200 para los guardianes de su fruto. Moradora de jardines, los compañeros escuchan tu voz. Déjame oírte. Corre, amor mío, como un cervatillo, joven corzo, por los montes de las balsameras.